Vay canına, Lola'ya bak. Kedi kulağı kayıyor. Hey Lola, Fatih kulağıdesin. Teşekkürler Limpo. Bu benim için çok kolay. Buz pateni yapmak, dans etmek gibi. Ne yazık ki biz senin kadar iyi değiliz. Ama o kadar iyi olsaydık, Ukala patrona karşı buz kedisi maçını kazanabilirdik. Bize kaymayı öğretebilir misin Lola? Tabii tüylü dostlarım. Öğretmeniniz olacağım. Buz pateni, zarafet, sükunet ve hafif bir dokunuş gerektirir. Parmaklar birlikte, sonra parmaklar ayrı. Yavaş, yumuşak hareketler. Dağ yolu öğrendiklerinizi denemek için harika bir yerdir. Milady, dansımızı sen başlatır mısın? Ha? Aa, aa. Bu yüzmek gibi değil Milady. Bisiklete binmek gibi de değil Pilu. Hadi tüylü dostlarım, beni izleyin. Dediğim gibi buz pateni dans etmek gibidir. Zarafet, sükunet ve hafif bir dokunuş. Tüylü dostlarımızı bu duruma ben soktum ve onlara kazanabileceğimizi göstermeliyim. Hayır. Kontrolden çıktım. Milady, unutma. Zarafet, sükunet ve hafif bir dokunuş. Kedi kulağı. Çok iyi Buffy kediler. Usta buz patencileri olduğunuzu gösterdiniz. Ve koçumuzun bir takım stratejisi planladığından eminim. Öyle değil mi Limpo? Şey ben... Tabii. Evet Lola, evet, evet. Yapabilir miyim emin değilim. Ama tüylü dostlarım için özgüvenli görünmeliyim. Yoksa kazanamayız. Aman köftelerim. Umarım bütün bu kedilerin önünde rezil olmayız. Bir şeyler bulacağız öyle değil mi Limpo? Evet Buffy kediler. Biz çok çalıştık. Tabii ki. Bunu kazanabiliriz. İşte Buffy ezikler. Gördünüz mü Buffy kediler? Sayı yapmak için topu oraya sokmalısınız. Becerebileceğinizden değil tabii. Zafer için çok erken miyavlama patron. İlk hamlemiz ne Limpo? Hadi Limpo, takımı cesaretlendirme zamanı. Bence ilk önce Pilu ve köfteyle sahaya çıkmalıyız. Koçu duydunuz. Hadi gidelim şimdi. Sadece topu almanız gerek ve sayı yapın. Evet, sayı yapın. Eğitiminizde öğrendiklerinizi kullanın. Ve sizi kimse durduramayacak. Evet. Kanala üye ol.